šta ti pričaš. Znači, slušaj, od ovog momenta kunem ti se životom, slušaj me. Od ovog momenta ću ti krasti sve redom što budeš imala. Me ne treba ništa, ali od ovog dana ću ti svakodnevno krasti sve što budeš imala. Vidjet ćeš, evo vidjet ćeš. Ti ćeš plakat i opet udarat ćeš kokicama u vrata. Aj se opradi, vidjet ćeš. Ja kad ne budeš te pucat ću. Znači, da Bog da sve to što si mi, sve što si mi uzela, to daj na lekove, sve daj na lekove, nek ti sve to zavrti. Ne treba mi ništa. Čekaj, sve što si mi uzela na pravdi Boga, na dalekove potroši, ništa mi ne treba. Znači sve, ali od ovog dana ću se u život ovdje usrati. Ja sam mlađi, ja manje spavam, ja manje sve. Usrat ću se u život, ja si glavno čoveka sad. Znači sad ću ti se u život svakodnevno ovdje, zato što si sisa. E, što je dobro uzela mi pare na pravdi Boga, što je dobro? Kaže, neko mi ukrao pare, sve ću tebi da ukradim. I ukrala mi žena pare, nemam pare ni za šta, što je dobro? Šta je dobro? Iz ruke mi uzela žena, kaže, pa ti istraži, meni je neko ukrao, ti sad istraži ko je meni ukrao. Šta je dobro, Buna? Sve sad tebi sad tiđe, optizem i kaže,